Moin, mien Tüdis. Hand op Hart. Well van jo finnt Hundjes all total putzig? Also, ik bün ja een dorvan, ne? Un wi hebben ja sülvst twee Foothupen. Un as dat so is, so'n Foothupe, de mutt ja ok mehrmals op Dag mal miegen un of un to ok mal schieten, ne? Un dor gifft dat so wunnerbore Püten. Dor kann man denn so de Hunnschiet mit opsöken un kann denn de Püten in dorför vörgesehene Behältnis smieten. Aver enigen, de kriegen dat partout neet hen. Of dat nu hier in Marina Coswig is oder op irgenden anner Stellplatz. Overall finnst du de Püten wild west um Müllemmers tostreit oder de Hunnenkackhupen wild west achterlaten, ohne dat sük dor irgendwell um kümmert. Un wat ik noch völ slimmer finn, wat mi op disse Tour ok weer opfallen is, ne? Segg mal, an wo'n Bienenstock hebbt ji egentlich nuckelt, dat ji so'n vullscheten Hunnenpüüt in Sanitäranlagen entsörgen oder noch beter in de Ruum, wor man ofwaschen deit, sien fuul Geschirr schoonmaken deit. Dor hett so'n Kackpüüt nix verloren, ok neet in Dusche un ok neet op Klo. Dor gifft anner Behältnisse för. Un ik wette mit jo, de, de disse Püten verkehrt entsörgen oder gor neet entsörgen un Schiet overall achter liggen laten, ne, dat sünd mit Sekerheit ok de, de sük dröver opregen, dat so'n Hund op'n Platz all düerder word. Un well deit drunner lieden? Richtig, all. Worüm köönt neet all so'n Püüt so benutzen, as sük dat gehöört? Swienekels sünd.